Nyob zoo cov niam cov txiv uas hmov thiab tshua, ntawm no yog Mloog Vaj Lug Kub. Kuv muaj lub hom phiaj kuv yuav los nyeem Vaj Lug Kub pib thaum chiv keeb mus txog rau tshwm sim. Yog koj yog ib tug uas koj busy heev koj tsis muaj lub sij hawm yuav los nyeem Vaj Lug Kub, tab sis koj xav paub txog Vaj Lug Kub, kuv qhov channel no yuav pab tau rau koj. Koj twb yeem mloog tau kuv qhov podcast no hauv koj lub tsheb thaum koj tsav tsheb, tom koj tej chaw ua hauj lwm los yog qhov txhia chaw uas koj mus. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 35 nqe 1 txog nqe 29, Yakhauj rov mus rau Npeev-ees. Vajtswv hais rau Yakhauj hais tias, cia li sawv tsees tsiv mus rau nram Npeev-ees mus nyob nrad, es tib ib lub thaj rau Vajtswv uas thaum koj khiav koj tus tij laug Exaus es los tshwm rau koj pom. Vim li ntawd Yakhauj hais rau nws tsev neeg thiab cov neeg uas nrog nws nyob ua ke sawv daws hais tias, cia li muab lwm teb chaws tej dab uas nej coj tso pov tseg huv si, thiab ua kev cai ntxuav lub cev lub siab kom kaj kom huv thiab hloov tsoos tsho huv si. Peb cia li mus rau nram Npeev-ees, mas kuv yuav tib ib lub thaj rau ntawd rau tus Vajtswv uas thaum kuv raug kev txom nyem es nws teb kuv thiab nrog nraim kuv nyob txhua qhov chaw uas kuv tau mus. Lawv txawm muab lwm haiv neeg tej dab qhuas uas lawv coj, thiab muab lawv tej kauj co uas lawv coj ntawm qhov ntsej huv si rau Yakhauj. Ces Yakhauj txawm muab faus rau hauv tsob qab ntoo xeeb uas nyob ze lub moos Xekhees. Thaum lawv tsiv mus rau ntawd mas Vajtswv ua rau tej zej zog thoob plaws hauv teb chaws ntawd ntshai kawg li, lawv thiaj tsis caum Yakhauj cov tub qab. Yakhauj thiab nws cov neeg sawv daws los txog ntawm Lus uas yog Npeev-ees uas nyob hauv Kana-as teb chaws. Yakhauj txawm tib ib lub thaj rau ntawd mas hu qhov chaw ntawd hu ua Enpeev-ees, vim yog qhov chaw uas thaum Yakhauj khiav nws tus tij laug es Vajtswv los tshwm rau nws pom. Tus nkauj qhev Denpaulas uas tu Lenpakhas hlob txawm tuag, mas lawv muab nws log rau hauv tsob qab ntoo xeeb nram qab Npeev-ees, mas thiaj hu tsob ntoo ntawd hu ua Aloos Nphakus. Thaum Yakhauj siv tawm Npadas Alas rov los, Vajtswv los tshwm rau Yakhauj dua ib zaug thiab foom koob hmoov rau nws. Vajtswv hais rau nws hais tias, koj npe hu ua Yakhauj, tiam sis yuav tsis hu koj ua Yakhauj dua li lawm, yuav hu koj hu ua Yixayees. Yog li ntawd thiaj hu nws ua Yixayees. Yog li ntawd thiaj hu nws hu ua Yixayees. Thiab Vajtswv hais rau Yakhauj tias, kuv yog Vajtswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Koj cia li muaj tub ki huaj vam coob coob, muaj ib haiv neeg yuav tshwm ntawm koj los thiab yuav muaj ntau haiv neeg tshwm ntawm koj los. Yuav muaj tej vaj ntxwv tshwm ntawm koj los. Lub teb chaws uas kuv muab pub rau Anplahas thiab Yihas ntawd, kuv yeej yuav pub rau koj thiab pub rau koj caj ces mus li. Vajtswv txawm tawm ntawm qhov chaw uas nrog Yakhauj tham mus lawm. Yakhauj txawm txho ib tug ncej zeb cia rau ntawd uas Vajtswv nrog nws hais lus, thiab nws muab cawv txiv hmab hliv ywg ua kev cai hliv yeem rau saum tus ncej thiab muab roj hliv ywg tus ncej ntawd. Yakhauj hu qhov chaw uas Vajtswv nrog nws hais lus ntawd hu ua Npeev-ees. Latshees thiab Yihas tuag. Lawv tsiv ntawm Npeev-ees mus tsis tau txog Efathas, ces Latshees txawm mob plab heev thiab yug me nyuam nyuaj heev. Thaum nws tab tom mob heev, tus poj niam uas pab yug me nyuam hais rau Latshees tias, koj tsis txhob ntshai, koj twb tau dua ib tug me tub lawm. Thaum nws yuav tu siav yuav tuag ntawd, nws tis tus me tub ntawd lub npe hu ua Anpees-aunis, tiam sis nws txiv tis npe hu ua Npeeyamis. Ces Latshees txawm tuag lawm, mas lawv muab nws log rau ntawm ntug kev uas mus rau nram lub zos Efethas uas yog Npeelahees. Yakhauj muab ib tug ncej zeb txhos rau ntawm Latshees lub ntxa mas nyob los txog niaj hnub nim no. Yixayees kuj tsiv rau tom ntej mus tsa tsev ntaub nyob dhau plaws lub chaw tsom faj Edaws. Thaum Yixayees nyob rau hauv lub teb chaws ntawd, Lunphees txawm mus nrog nws txiv tus niam yau Nphihas pw. Yixayees kuj hnov txog qhov ntawd thiab. Yakhauj muaj 12 tug tub. Le-as cov tub yog Lunphees uas yog Yakhauj tus tub hlob, thiab Xime-oos, Levis, Yudas, Ixakhas thiab Xenpuloos. Latshees cov tub yog Yauxej thiab Npeeyamis. Latshees tus nkauj qhev Npihas cov tub yog Daj thiab yog Netalis. Le-as tus nkauj qhev Xilaphas cov tub yog Khas thiab Asaws. Cov no yog Yakhauj cov tub uas yug ntawm Phadas Alas. Yakhauj rov los cuag nws txiv Yihas ntawm Meles uas ze lub moos Khiliyas Anphas uas yog Henpoos, yog lub chaw uas thaum ub Anplahas thiab Yihas xeev ua qhua nyob. Yihas hnub nyoog muaj 180 xyoo, nws txoj sia li tu, nws nyob laus nkoos txog caij nyoog li tuag mus nrog nws tej poj koob yawm txwv nyob. Nws ob tug tub Exaus thiab Yakhauj thiaj coj nws mus loj.